zø̀l ni wa nø yv́ng kèní shø̀n mvyǿnge. Dèní mòngkà tashìlv́m mvkø̀m ngv́m ráshà we nvm vchvng rì shvngbe mvdv̀m gvray shvmán jejú shì nø laq tuq daq. Mòngkà shini mvshø̀ nì dv̀ng kaq mvpí mvngun we ínìgø tiq gø mí shvringlv́m daqí. Yesu tuq daq lòng svng pà nø shani yadøng vkø̄ dø ang rá dì daq kvt ang cèrì svng nø gønpà zí daqe. Mvcv̀n nø svng dvshá mvhøt longe. Angí vsvng vwvl daqò kvt døngman vsvng svre mvrá nøt lingshàí vnvm vchvngrì rvtø̀ angní mvshà. Kàng Yesu shì yv́ng kí dø ná mì we angní nárni wa we ó. Taq yadv́ngte dvkǿm shvngǿmshì lú nì rvt gvray jejú kaq svng wa íe. Lv̀ngdø̀m angní la mvshǿl wa lòng kaq tiqkà ní cè dvshat mvyǿnge. Pà rvt nø lv̀ngdø̀m angní la wa nø tǿòe ma. Nøngmaqí noqì we gvray pè nø dvciq lvpat mvril laril cúndv̀ng wáshì nø ang yv́ng nø ang taq nø vyv́ng vlv́m yaqdø̀ng vlv́m gø màvl wae. Ang taq nø rvtø̀ lòng nø dvciq lvpat í dv̀ng wae. Pà rvt nø ang yv́ng nø dvciq lvpat rvtø̀ lòng nø í nìnø pà rvt nø lv̀ngdø̀m angní la wa nø angí ga nò nø wá lòe ma wa dv̀ng. Welòng kaq ngà mèí cíngrál shá ràe. Yalòng lv̀ngdø̀m angní la wa nø ga nò we nø dvtan kàru 4 tut 10 ciq, 9 ciq nvng 10 ciq taq chø̀n yà ngà we nø kapà rvt nø yadø gan vdúe wa lòng í. Dètø mò nø bùn lú ngà kvt nø dvciq lvpat, dvciq lvpat a rvt ang mv́rdv̀ng nø í we. Pà rvt nø lv̀ngdø̀m angní rvtø̀ ang rvtø̀ wa nø lv̀ngdø̀m wa nø pà rvt nø gvray yadø ga nò we í ma wa lòng. Dètø mò nø bùn lú ngò kvt nø shvngbe kaq gvray pè nv̀mpv́ng nv̀mlat rvgaq nvng muqlàng má nò nø cv́ngzà wàngcè shvngbe pv́n má nò dvgaq mvrà wa pv̀n bvt tut màvl. Dvciq lvpat, dvciq lvpat, dvpvt nø angí mv́n yà ngà í we. Cv́ng Satan pè Lucifer wa pè gvzv́mshì lú ngì kvt mvrà wa pv̀n gòng ráì yv́ng kèní nø Daniel kàru 9 tut 24, 25 ciq taq yà ngà gvp. Wervt nø dvrá cì lò we rvtø̀ dvgøm dvbélv́m mvrà dvtøm dvdvtlv́m vléshìrì dvpvt mvrà shvma a we núngpà wá dvdv́nglv́m dvciq lvpat døngman lòng dvgòng nø dvdønglv́m vrá shø̀ngrán nvng kadvdut kàrì dvhøm dvdv́nglv́m nvng shànshér vtvng pè svng jøtìí vdørlv́m dvpvt nø nà dvcì cèrì nvng nà shànshér wamà dvpvt nø 70 nár vgvnshaq íe. Yv́ng shø̀n yà ngà we gvray ang vdè íni Daniel kaq svng Babilon rvgaq taq vl dvgvp í shø̀ nò we taq Daniel lé Daniel kàru vrū yà ngà pè nø gvray íni ang kaq svng gvcvt zíò nø yadø yadø íe lé wervt nø Daniel lé yarì nø lv̀ngdø̀m dvtøm yv́ng vwà ngàí wàlv́m dv́nò íe wervt nø yalòng kaq chet vbiq ngò shini vbiq ngò kà yarì lv̀ngdø̀m vwà wà yarì vjáng shvlong e lv̀ngdø̀m yv́ng vwà ngàí wàlv́m wà we lv̀ngdø̀m angní la taq bø̀nlv́m rì íe wervt nø dé akvt nø chet vbiq ngò vl yà wervt nø lv̀ngdø̀m nø Daniel kàru 12 tut 4 ciq taq kadø we lv̀ngdø̀m angní la taq nø shánøt zitnøt yalòng nø gvzá shøn mvtømshì dv́ngte luk longe. Cv́ngzà wàngcèrì gø kukaq akaq vgánshì nø tíshì long we, vjángshì long we wv́ngshì nø. Dèní la kaq svng tuq we o. Shø̀n mvtǿmshì dv́ngte, dèní la nø shánøt zitnøt rálnøt wa lòng nø cv́ngzà wàngcè taq nàlv́m. 76 nøng kaq ngà yayv́ng zùng lóng nvng dø̀ng rá ngà dvgvp nø. Kadv́ngte høq, amóng gø vcip yà má wa nì, computer wa we nø, jvp róng gvbà rvgaq, office gvbà rvgaq wa lá ngò we mø̀í kèní nø, zùngmàng rì shvngbe nø yadø typewriter wa we manual wa pv̀n í wa, lèga wa shìlv́m rì gø dip shàì we, dvshá dvré yàng, 76 nøng dvgaq, ngà tok rá ngà dvgaq. Yakvt 20 nøng rvdé mèpvng shø̀m teng teng vtvng rá ngà kvt nø kvt íe. Vdø cv̀mré nòngsuq rì gø computer rì gvzv́m shá bàe. Kadv́ngte há ngá mì yv̀ngò. Wervt nø shánøt lv̀ngdø̀m kaq ngàí nø shánøt shìluklv́m mò ngàí svng rì kaq nø wa lòng jø̀ngjǿng vhø̀m èò. Yarì shvng gvray kà nø tiq kà gø màhøm we màlòng wa wervt nø. Dèní la nàmaq cèrì gø nàmaqí gø computer cèrì. Vdø tektek cè yà lò we kó laq wa mòng dø̀ngtang. Shvngbe dèní í yv́ng lúnshì we, gvzv́ng lúnshì we nø shánøt lòng mvnuq mvnaq tv́ngshaq shvluq lú ngà we o, wervt nø yalòng nø lv̀ngdø̀m angní la taq ngàí wàlv́m mò, yalòng shánøt wa nø shø̀n yà ngà o. Wervt í nø gø mvdø̀ng a Daniel kà lu da, Daniel kà shø̀n yà ngà we nø, Lucifer cáng koqkv́m yapè kaq svng nø ngàí màmø̀l màmaq we svmi nø móng taq dvciq dvpvt wv́rlv́m wà ngòe. Ang nvng mvrà shvngbe gø dvshvnglv́m wà ngòe ngàí. Mvrà vl rì mvgv́m màshvla we cv́ngzà wàngcè rì cv́ng Satan mèpvng cv̀n rì shvngbe gø ngàí dvciq dvpvt màmø̀l màmaq we gàn svmi móng dàn kaq wv́rlv́m wà ngòe, ngàí rvwìnglv́m wà ngòe. Wervt ngàí dvciq lvpat yadø yv̀ng màdvt ngàí yadø angní angyaq rì shvyv̄ng lóng we mø̀í wervt nø. Tolvng nø ngà mèí rì bǿshà dø yarì mvrà lòng dvdvtlv́m dvdv́nglv́m dvpvt nø. Ngàí rvtø̀ vganshaq íe wa lòng tol yarì rvt nø vganshaq íe wa we rvtø̀ ga nò we. O, wervt nø cáng Satan pè nvng mvrà nvng wekvt nø mvrà wàò we ang cáng pè mèpvng zv̀n rì shvngbe kaq svng nø dvdvtlv́m gvlv̀ng daq dvkoq rvtlv́m rvt nø o svmi móng svng wa nø dvciq lvpat dvtv̀ng kaq hvnlv́m rvt nø nø gvray gvcvt lòng íe wa yò we rvt nø. Wervt nø rvgaq tø̀m vsvng mvgv́m màshvla we cáng Satan pè nvng mvrà chíng kèní yarì ngàí dvdvtlv́m wà ngòe wervt nø rvtù nø yadv́ngte wa vle wa lòng ga nò we íe wervt nø nàyáshì nøng ngàí rvtù ga nò we nø wawa dvga nò we mø̀í wa yò yarì dvshvnglv́m dvpvt nø dvdvtlv́m dvpvt nø ngàí rvtø̀ gvn nò we íe wa nø shø̀n yà ngò Daniel kaq wervt nø ínìgø rvtø̀ angní rì ga nò nø cu nò nø bv̀nlì wàò we nø gvray cv́ngzà wàngcè shvngbe nvng nvngó wàò we mø̀í mvdø̀ng nø Israel vsvng wa we ngà bashà wa nø rvgaq tø̀m vsvng yv́ng kèní ngà svng wa nø rvcv̄ngshì bǿì we Israel vsvng dvcì dvgø̀ng yarì nvngó wa wa rvtø̀ angní lòng nø cu nò nò dvgøm daq we o. Í we we dòng taq dvng ngvn wv́ngzà rì shvngbe gø cv́ngzà wàngcè shvngbe nø Israel rì ó rvtø̀ dvgø mò nø cu nò lòng taq automatic vbá we ó shvngbe we dòng taq. Inìgø mvdø̀ng nø Israel rì ó, wervt nø Israel rì kaq nø kadø vl yà ngà gvray pè e. Ngàí pv́n mv́n bǿngà we, vchuq ni dòng pv́n mv́n bǿngà, shvngøt ni taq nø ngà, nà rvshø̀ng shànshér dø shvgaqshaq íe. Nàmaqí nár ni taq nà rvshø̀ng nø ngà svng nà pǿshà dø. Nàmaqí wà nøng we rvgaq rì shvngbe gø, rvmá rì shvngbe gø, vchuq nǿng wa wà nøng. Shvngøt nǿng wa nǿng nø tiq nǿng narshì dvzv́r ràe, rvgaq lòng kaq vl yà. Í we Israel svng rì nø, tiq nǿng ni shvngbe ni mvwàì kèní nø, zibwa ye nø mvnuq mvnaq cǿ mì ngà maq we rvt nø, gvray wa dø gvlaq mvcà nì à. Nø, nár ni lòng cà nì we rvt we, rvgaq rì nø narshì laq màdvzá rì wa kvt nø wàò yv́ng kèní lv̀ngdø̀m taq. Gvray pè kà dvwà daq. O, nàmaqí nø ngà wvng dø mècv̀n nøngò. Ngà kaqchá nà le dø nàmaqí nø pàti mèlv́nshàò wa kvt nø we rvt nø. Angmaq kaq svng BC 500 86 nøng taq Babilon kaq vgúng ngvm dvzá rò nø saqná mò nø Yerusalem kaq í. Shvngbe Babilon kaq vgúng bǿà kvt nø dvshá dvré Babilon yv́ng vsvng lv̀ngpv̄ng vl nø dvshá dvré dvkiò we, we yv́ng yá nì kvt nø. Angmaq e, ngàmaq Gvray e, Yehowa e, dèbvng daqshà e wa nø gvzá angmaq gø Yerusalem kaq svng mvrø nò nø í yà. Wekvt angmaq kà gø Gvray táò nø. O, nàmaq kaq ngà kà mètánøng rvt nø mvrà zílv́m nø we rvt nø ngàí gvnò we nø kadv́ngcé nár íe wa. 70 nár ngàí gvnò e, nàmaq kaq mvrà zílv́m wa nø shø̀n yà. We rvt nø BC 586 nøng vgù ngøm bǿà mèpvng we rvgaq taq wedø dvshà nø vl dvgaq mìra tiqkvt Yerusalem wamà shvzøng nvng noqngø̀m tø̀ngnø shvzøng nvng svng vrá vrv̀nglv́m dvpvt nø vtv́ng kà íe wa nò Siru koqkv́m kaq vmíng røtshì nø í lòng kvt Siru, Cyrus a nø Siru koqkv́m í ra ló nìnø dècøpshǿm nøng, namaq noqngø̀m chø̀m, namaq wamà shànshér wamà Yerusalem nàrangshǿm nø dècøpshǿm nøng a lò nò we. Gvray í vl yà ngà. Siru koqkv́m í ubvdì dvrá vmíng vkv́ng yalòng chaq bǿà lvng kèní, weyv́ng kèní, namaq kaq svng vtv́ng dvzá rì nø vrá Yesu Kristu ang di daq yv́ng høqshaq nø 70 nár ngàí gv̀n nòe wa nø 70 nár gv̀n yà ngà í we. Ayv́ng wervt nø nàí èsháò nø dak rvwv̄n rà we nø Yerusalem wamà svng vrá dvtà ngò nø shvzøng vrv̀nglv́m rvt dvrá kàciq dvka ngò we rvtø̀ kèní vgo zǿmshú dùgv̀m zø̀ pè Mesia bàn høqshaq nø 7 nár nvng 62 nár í longe wae. Yalòng nø kà svng wa má ma nìnø ko Siru koqkv́m í ló nà tv́ng dø̀ng wa yv́ng kèní su nò vmíng dvkang bǿà yv́ng Yerusalem dècøpv́m nøng noqngø̀m chø̀m nàrangshǿm nøng wa nø Siru koqkv́m í vmíng zíò yv́ng kèní su nò nø Yesu Hosana, Hosana wa nø kàngpè mìng kèní dì daq pè nø ìshøt ìgv̀n laq vl wa nø. Adø zǿr dvgv̀ngcè rì pvlúáò, laq tún rì pà rì angmaq rì pvlúáò nø Yerusalem kaq nv̀msvr tiq kèní zv́ngshì ráì weni høqshaq 69 nár wa lòng weni taq gøm yà ngì wa. Weni taq ang mv́y rá, ayv́ng wa dø, o, dugv̀m zø̀ Yesu Kristu nø nøngmaq kaq chutchv́ng vdv́nshaq Mesia íe. Dì ráì wa nø jø̀ngjǿng la móng vsvng rì vto yà ngò, dvshaq ré shaq tvng rì shvngbe vto nìnø weni kèní kukaq nø ang nø koqkv́m wáshìlv́m dì ráì we we. Ang mv́y màto Yuda vsvng rì shaq ré shaq tvng rì angmaq ngàmaq dvhø té lú ngò nø kapà koqkv́m ré la kapà èshø̀n nøng è wa nø rá wedø yv́ng kèní ang kaq màto yv́ng kèní we rvt nø Yerusalem e wa nø ang nesì yǿò nø ngǿ yà ngì nø ngà kaq svng nàí nø wedø wà dá rìò wa. Wedø vl yà ngà weò weni høqshaq nø 69 nár lòng weyv́ng gøm rà. Toshø̀ nø 7 nár nvng 62 nár, 69 nár nø weni høqshaq gøm yà ngì wedø tøp lúngò dvgvp o. Weyv́ng ang kaq svng rá taq mò nø wurgáng taq taq nø shvt bǿà kvt nø weyv́ng kvt ao ang kaq nø wà lú ngòe wa nø o. Ayv́ng rá wedø shø̀n yà ngà. Yesu kaq svng nø tut lú ngòe, ang kaq wurgáng taq taq nø shvt bǿòe wa nø shø̀n yà ngà o. Weyv́ng kèní wervt nø adø rvtø̀ lòng dvkv́m ráì we. Yesu nø koqkv́m wáshìlv́m dvt dì we màto yv́ng kèní, weyv́ng kèní nø wurgáng taq taq bǿà yv́ng kèní nø ang koqkv́m wáshì nø dvgømlv́m bv̀nlì lòng dvgøm màdvgøm bǿà. Wervt welòng yv́ng kèní wurgáng taq shì nø taq. Wervt nø weni kí kukaq nø wv́ngzà rì shvngbe kaq gø ka Yesu Kristu nø Gvray angcè wa nø kv́m we í dv́ngte shvngbe nø gønshaq dvtut lúnshìe wa nø Yuda svng wa mvtaq weyv́ng kèní shvngbe rvgaq tø̀m vsvng shvngbe kaq vto lúnshì we vmíng vkv́ng lòng wv́ngzà rì kaq weyv́ng kí tuq daq we íe. Daniel kàru 9 tut 26 ciq. Yesuí shí dvbvng bǿ we nø nøngmaq rvgaq tø̀m vsvng shvngbe dvpvt nø jejú lúnlv́m rvtnò. Weyv́ng kí nø jejú bàn wa we o. Lo shvngbe dvpvt nø tánshaq vyá nø gønshaq dvtuq lúnlv́m nø. Wervt nø shvngø̀mré bàn gø a lò nø jejú bàn wa lò weyv́ng kí dvhø̀ vzv́ngshì ráì we o. Iwe akvt ngàmaq nø lv̀ngdø̀m angni la wa we gvray mvrà nvng cáng Satan pè kaq ang mèpvng cv̀nrì shvngbe kaq svng dvbvnlv́m rvtø̀ ga nò lòng nø akvt shvngø̀mré bàn lv̀ngdø̀m yv́ng íe. Wekvt Yesuí shvngø̀mré kaq lù daq kvt nø rvtø̀ lòng dé yá mì o. Wervt ngàmaq nø hìn hín yv́ng a shvngø̀mré bàn lv̀ngdø̀m yv́ng a jejú bàn lv̀ngdø̀m wa we. Ayv́ng kaq í ráshà we íe wa lòng kvt nø 1 Piter kàru 1 tut 20 ciq taq Yesu svng nø rvgaq angké shini màshvzǿ ngò vzv̀ng kèní vgvnshaq í nø angní ang mvpìn rì tìcí lv̀ngdø̀m rvtø̀ taq lè namaq dvpvt dvtàn daqà. Yesu tuq daq kèní akaq svng nø wervt nø lv̀ngdø̀m bàn wa nø lv̀ngdø̀m angni la wa lòng. Wedø su naq nà we íe o. Dvkvt ngà mèí shalv́m nø lv̀ngdø̀m bàn taq í rashà wa. Epesu 1 tut 9 ciq taq vrá dvbø̀ng gvrayí vmáshaq ang nøt shvrúng lòng cà nò nø Kristu vdòng taq vjin yà ngà we gvcvt lòng nø namaq svng shá dèzv́r daqshà. Epesu 1 tut 10 ciq. Welòng nø gvn yà ngà we angní angbànrì gø gvmvm dvgaq mì muqlàng mvdv̀m wa vl rì gø rvgaq tø̀m taq vl rì gø vl we í dv́ngte shvngbe nø Kristuí øp gø nò we vdòng taq shvzønglv́m wa lòng íe. Wervt nø akvt ngà mèí shá rà we nø gvrayí ga lò we mvgvm màshvla rì shvngbe dvshá ngò dá ngí Kristu vdòng taq shvngbe muqlàng mvdv̀m wa vl rì wa we muqlàng dvzv́r rì gø dèní la rì. Wekvt nø dèní la ngàmaq zv̀ng lo yà mì we rvcv́ngcè rì shvngbe gø taq muqlàng ram paradisu yv́ng vle. Werì kaq wa kà í werì gø rvgaq tø̀m taq vl rì ga wa nø dèní la Yesu Kristu wa svng ká mì nø gønshaq dvtut lú nø we rì. Yarì shvngbe nø Kristu vdòng taq dvciq lvpat to dvrá Kristu vdòng Yesu Kristu kaq vmíng vkv́ng zí nø shvzønglv́m wa we. Alòng nø gvray gvcvt íe wa. Wervt yalòng nø namaq svng shá dèzv́r daqshà we íe wa o. Wervt ngà mèí shá rà we nø lv̀ngdø̀m rvgaq tø̀m vsvng mvrà rì pà rì yv́ng kèní mvgvm màshvla we dvshvng dvshèrv́m rvtnø nø gvrayí angní angyaq lòng wervt lv̀ngdø̀m lv̀ngdø̀m wa lòng vgvnshaq íe wa lòng kaq shá ràe o. Dèní la nø gvrayí gvn yà ngà we angní angbàn rì yarì lv̀ngdø̀m bàn taq ngàmaq nø í rashà we íe wa lòng o. Gvrayí Adam Ewa yv́ng kèní yakaq svng wedø svmaq yà ngì o. Nvmlat bàn nø Eden kùlwàng bàn wa we cit zì màvl we mvrà màvl we bàn í yà ngì. Welòng kèní vjá mì kvt nø mvrà kaq vjá mì kvt cáng Satan pèí gø gvzà mò yv́ng kèní vní bàn wa bàn o. Vní mvpìn wa pè nø rvwv̄n shánøt bàn vl yà ngà o. Vdè lo nà daq ngè wa nø mèwa ní wv́ng wa wa pǿshà rvt nø vdú màdú wa lòng nà nø ní rvwv̄n shì nø dì wa we í we bàn í yà rvwv̄n shánøt bàn a lo. Conscience a lo English kàí nø. Vshø̀m bàn wa bàn nø vsvng vmíng vkv́ng bàn. Welòng nø vsvng rì yø dø Nimrod maqí, shayí pè Nimrod maq muqtu chø̀m bàn í. Wedø vsvng í shø̄ lò we bàn. Wedø í vsvng zàwàngcè kaq nø tasv̀ng kaq leshøl pè we vsvng vmíng vkv́ng lá ngò nø shø̄ lò we bàn. Vshø̀m bàn wa bàn, vbì bàn wa bàn nø angkup angkàng bàn. Rvgaq tø̀m vsvng yv́ng kèní Abraham kaq dvsvng lo, Abraham e di rà. Nà kaq svng nø dvcì dvgø̀ng mèí dvzv́rlv́m íe. Ngàí dvnà móng svng nø di rà wa nø Abraham kaq go nø Abraham, Isak, Yaku angkup angkàng wa we o. Ye, werì shø̄ lò we bàn í yà. We bàn gvrá vle ráì kvt nø pungwà bàn wa bàn nø Moshi dvrá bàn wa we, wekvt nø Moshi kaq í lo Israel cèrì kaq nø ngàí rvcv̀ng bǿngà we ngà dvcì dvgø̀ng cèrì kaq yadø shø̄ lò, dvrá yarì í shø̄ lò a, dvrá 10 dang Sinai shvgùng taq zíò we, yadø ku we shø̄ lò a nø, welòng nø Moshi dvrá bàn a lò we o, pungwà bàn wa bàn yv́ng. Wekvt Moshi dvrá bàn lv̀ngdø̀m yv́ng nø shvngø̀mré bàn wa we Yesu Kristu we yv́ng lv̀ngdø̀m yv́ng í. Roma koqkv́m rì bàt taq Yesu Kristu tuq daqì nø weyv́ng kí toshø̀ nìdø màto lú ngà kvt í. Angkaq shvt bǿà kvt weyv́ng kí akvt nø shvngø̀mré bàn jejú bàn wa we í. Welòng pvngaq nà we ó kvt ni kingdom gø tvné tvné vleaq nà wa lv́m dø íe. Ngàmaq nø chuq bàn wa bàn taq akvt shvngø̀mré bàn wa we ó jejú bàn wa we yalòng taq yalòng lv̀ngdø̀m yv́ng nø rá shvngø̀mré kaq angkaq kv́m nà dv́ng bàn í ráì rì nø angí sit tvmø̀í ka mvjaq kí ó dø angí sit lùgø nø mvjaq gø nø. Wekvt nø angí dvshà mvhøt lòng vlíshì lòng pv̀nglv́m wa we ó. Dvtan kàru taq kadø shø̀n yà. Dvshà mvhøt shvngøt nv́ng wa lòng í 21 pv̀n lòng. Tiq pv̀n mèpvng tiq pv̀n shòrò nø rvgaq tø̀m taq nø dvshà mvhøt vtv́ng lòng vhǿmlv́m íe wa we. Inìgø rvcv́ngcè rì kaq nø weyv́ng vbá màdvdv́r ó wervtnø yalòng nø lv̀ngdø̀m yv́ngò wervtnø ngàmaq í rashà wa we ó shvngø̀mré bàn lv̀ngdø̀m yv́ngò dvtø̄m yv́ngò í rashà we íe wa lòng kaq ngàmaq vshat ràe wa rvtnø shvngø̀mré bàn mèpvng nø rá akvt shvngøt nǿng bèvm kvt nø 1000 nǿng bàn wa lòng, vlòng nø 1000 nǿng bàn bera yv́ngò nø vrá tiqkvt muqlàng rvgaq shv́r wàò nø ó. Dvciq lvpat dvtv̀ng kaq dvbòng lú ngò we nø shvt dvtv̀ng wa dvtv̀ng taq í lòng we ó we ò. Wervtnø ayv́ng a muqlàng kaq nø dvshèrlv́m íe, muqlàng rì kaq nø dvshèrlv́m íe. Rvgaq kaq nø rá angshv́r to dø renovate a lòe ó, dø Greek kàrì, Hebrew kàrì tiqpà rì nø renovate wa kèní vrá mìn í nø byuq bi nòe wa we, rvgaq yachv̀ng kaq nø dvshèr byuq bi lv́m wa we ó. Wervtnø arì mvshǿn nø gvdá cv̄nshìlv́m vle ayv́ng a muqlàng ram changdv́ng ram gø vtv́ngshaq dvraq we shaq wedø, no jor nònggùn kùngwà shaq rì wedø puq nø í lòng vwàng wervtnø Star War wa rì nà mv́n tiq mv́n nø yv́ngshaq wervtnø mèpvng nø taq muqlàng ram gø Russia kvt mvwà rì American rì nø taq yv́ng angmaq du long we muqlàng ram muq dvgø̀m nø shvt nø rá wvp ke long ra we ong svng wervtnø muqlàng ram nø muq dvgø̀m nø wedø í lòng we wa nø shø̀n we werì lv̀ngdø̀m taq angmaq shvt long we ó werì svng shø̀n yà we íe. Wervtnø yadø ílv́m rvtø̀ tvné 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 gø høq nà dø shvngbe wedø rvtnø nøngmaq nø pv́n nø shvt nø vl ràe wa lòng kaq ngàmaq dvdvm vshat ràe. Vrá gvray pèí dvciq lvpat mvril laril dvtv̀ng kaq to dø darì í yà ngì dø dvtv̀nglv́m ang gvcvt lòng nø gvray gvcvt íe. Wervtnø ayv́ng a Daniel kaq svng ó Nebukadnezar Israel cèrìí Yuda vsvng rì vgù ngøm bǿà kvt Babilon koqkv́m Nebukadnezar bàn taq Nebukadnezar kaq yøpnv́ng taq shì yà ngò nø gvray pèí ngàí wàng laq wàlv́m wàngò we angní angbàn angrvtø̀ rì nø nà svng ngàí shá dvzv́r we íe. Nàí shá ràe shì yv̀nge a lò nø Nebukadnezarí yøpnv́ng nv́ng dvzá ròe wa lòng í we mø̀í vkv́ng shaqte we svnghang tiq lòng wedø svnghang í we tiq lòng wedø dvtan ròe we vgó chv̀ng nø shí dvchǿngshaq í we shé í wa wa. Gv̀ng lòng nø gv̀ng lòng a lòng í nø gv̀msù lòng. Ya puqwá lòng a yv́ng høqshaq tiq nø kapà íe, mvshǿng jéni a lòng kvt mvshǿng. Hí tvng ní nø shv̀ng. Pvngø hí tvng, o, hí cà nvng o, tiqcé tvng cè we rì nø shv̀ng nvng o. Vbà shú we, welòng íe, wa nø shø̀n yà ngà íe, wekvt nø lóng tiqchv̀ng vtv́l daq we, hí yv́ng hí í daq kvt nø angshí we òng nø dvlá mì nø. Vyuq we lòng í svnghang lòng nø angshí waqcì dvlá mì nø. Lóng we chv̀ng nø kudau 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 móng døngtáng bvt vshø̀ téá mì. Ngàí ò. We lòng nø Yesu Kristu kaq svng lóng we chv̀ng nø í we. Wervt nø lv̀ngdø̀m taq nø móng døngtáng shvngbe nø Yesu í gø̀m lúng we wa lòng kaq dø tvnú yà we ò. Wervt nø Nebukadnezarí Vgō shé chv̀ng nø nà íe, dèní la móng dø̀ngtáng taq nònggùn v́l vtvng we nø nà íe, we nà nø shé nvng nà bóng we. Inìgø nà móngdàn kaq svng nø Medo Persian wa, Medo Persian nø svng rì ètø̄lv́m longe. Nà Anà nø shvngbe ting bø̀e wa nø Medo Persian Empire lán we o, wervt nø empire shvngøt lòng rvgaq móngdàn kaq gvray shø̀n yà ngà we o, adv́ng móngdàn empire lòng e lòng. Shvngøt lòng nø rvgaq móngdàn shvngøt lòng nø kapv̀npv̀n íe ma wa nì Assyrian Empire wa we, Assyria svng we mèpvng nø rá Egyptian Empire, Pharaoh koqkv́m màbàn Egypt. Tv́ngshaq dvgùng ngv̀ng nø vshø̀m taq nø empire nø Babylonian Empire wa we, Babylonian akvt Nebuchadnezzar maqe. Gvrayí dvta nò we nø vshø̀m empire shø̀m lòng wa lòng taq wa Nebuchadnezzar kaqe. Ngàí rvgaq tø̀m kaq bv̀nlì dvdv́nglv́m mòng we ang rvtø̀ rì nø yadø íe wa lòng kaq gvrayí chaqdvp dvtàn yà ngàe. Wekvt nø Babylonian Empire mèpvng nø Medo Persian, Medo Persian vsvng. Medo Persian vsvng rì mèpvng nø Grecian Empire wa Greek vsvng rì øp yà ngà we o, Greek vsvng rì. Greek vsvng rì kaq nø rá Roma rì, Roman Empire wa Roma vsvng rì tø̄ lò nø øp lúng wa. Rvgaq móngdàn empire welòng í shvngøt lòng vl lòng. Wekvt nø lv̀ngdø̀m nø AD 600 rvzé nøng dvgvp nø Roma Empire rvl vsat yà nø. Inìgø lv̀ngdø̀m nø shvngøt lòng wa lòng nø empire, Revived Roman Empire, Roma Empire kaq svng to dø shvzøng vrvng lú ngòe wa lòng í. Wervt dèní la EU wa we Europe móngdàn shvngbe nø Roma yv́ng kèní í yà ngì rì íe. Wekvt nø rá akvt dèní la Arab League wa we í, werì shvngbe gø dèní la Arab rì, Turkey rvgaq wa we, pà wa we shvngbe gø Arab rì nø rá Roma lv̀ngpvng í yà ngì rì íe. Dèní la nø wervt nà yv́ng shø̀n nò we, hí vní tv́ng wa we o, hí vní tv́ng shv̀m íe wa we nø, ong lòng tiq yv́ng kí wa í daq dèní shì we wervt Roma Empire lòng kaq svng lòng we. Roma Empire nø koqkv́m rúngtv̀ng washì we ní yv́ng íe. Roma myuq wa we, Roma wa mà yv́ng tiq òng washìe. Nv̀msvr laq kaq nø Turkey lá nò we Constantinople ang vl yà ngà darì nø Constantinople myuq wa nø dèní la nø Ankara vl we Turkey wa lòng dèní la o we yv́ng. We yv́ng ní vní yv́ng washì yà ngà. Wervt nø í we Roma Empire welòng dø toshø̀n nì dø hí vní tv́ng íe wa pà dø tiqchá. Dèní la EU móngdàn rì 27 móng dv́ngte tvné íe o. Werì nø wedø tiqpà hí yòng tiqpà íe. Arab League wa we 24 móngdàn íe. Islam rì, Arab rì leo Arab League wa we, Arab rvba wa lòng we tiqpà íe. Welòng nø Roma rì yv́ng kí wa dvzv̀n shvray rì íe o. Inìgø lv̀ngdø̀m taq nø werì shvngbe nø tiq òng bóngshì nø í lòng e wa we o. Wervt nø yarì nø ngàmaqí shá ràe. Dèní la yarì shvngbe nø lv̀ngdø̀m kaq nø vpóy vzí shvngbe nø tiq òng wa í lòng nø yalòng mònggàn lòng shvngbe nø tiq òng wa lø í lòng dø vrvng nø wàlv́m dvpvt nø yadø í rì nø Kristu kaq vtúshú pè vzø̀mnaq wa pè tuq ra kvt nø mònggàn shvngbe gø øplv́m vmíng vkv́ng shvngbe gø vzø̀mnaq yv́ng wa í vm noqngø̀m tvrà one world government wa we, one world religion wa we nø lv̀ngdø̀m tuq pè í nø noqngø̀m tvrà lòng mvnaq nò nø wedø í lòng noqngø̀m tvrà shvngbe nø shvngbe yarì tiq yv́ng svng wa dvzó nø dvchø̀nglv́m dvhø̀mlv́m rvt nø ayv́ng dèn akvt vpóy vzí wa we o shvngøt lòng wa le yakvt inìgø mvdø̀ng nø yamóng American móng taq wa chezatshì nà le yarì nø kapà í ma wa darì Egypt móng kèní pv̀ng yà we Illuminati wa le dvgá wa nà we mvdò wa le darì nø mvgvm màshvla dang dvgá wa nà lv́m tìpv́ nø Illuminati yà le shvngøt vpóy vle mònggàn taq. Wekvt nø ní taq nø Council of Foreign Relations. Arì American nø júrì ayv́ng dvgá móngdàn nø vzø̀mlv́m foreign relation နိုင်ငံခြားဆက်သွယ်ရေး wa we í. Ya mvdò svng foreign relations a lò. Wekvt nø vshø̀m mvdò wa mvdò nø trilateral a lò. Pà svng wa ma wa ni. Wekvt nø bì taq nø rá, Bilderbergs a lò ya nø Holland móng taq pv̀ng yà ngà we. Tiq mvdò, pungwà mvdò wa mvdò, the Club of Rome, Roma Club wa nø Roma bø̀ngkit tiq we Roma Club. Ya mvdò tiq mvdò le ya rì í nø móng døngtang shvngbe nø vzø̀m nai vzø̀mlv́m høq í lòng kvt kadø waì nì wa lòng taq ya Club of Rome wa we ya mvt ya pwe zí òng nø móng døngtang kà svng 10 wal wa vwal shaq íe. Vchuq taq nø New Agers Movement wa we, lvpat shvr mvdò wa we dèní la. Kik mi, kik dit, vpø èzí wa we tiq òng í, lvpat shvr mvdò, New Agers Movement wa we, wedø tiq òng mungkàn taq wedø. Vpø èzí rì a we, shvngøt nòng wa àng nø United Nations wa we, mungkàn wv̀n gong pong a lì, kulaq dvmit ba a lò. Ya shvngøt pong, shvngøt mvdò íe, mungkàn wv̀n gong pong gvtiq vpø íe to. Shvngøt mvdò nø angkvt angkvt gongshì we mvyùn nø zí we washì nø. Rvgaq nø tiq ong wa lv́m vmíng vkv́ng gø laq í. Noq ngø̀m tvrà gø tiq ong laq í wa nø angpoq angpoq angmaq vrashì nø. Welòng tiq lòng kaq svng wa dvdò rò nø í tiq ong wa móng døngtang laq í wa lòng kaq we dø í. American Airline wa lòng taq. Yadø nv̀mbøngli lòng taq. Wedø shvgaq mò lé One World wa lòng. Wa nø jø̀shø̀ nò rvt jø̀ngjǿng ngà zv̀ng hoq. American Airline lòng taq døng daq nø adø gòng ra ke we yv́ng, One World wa lòng jø̀ngjǿng nì shvgaq daq we dé we rvt nø. Gvzà dá gvdà lv́m dø íe jong yà móng døngtang kà we dø One World. One World mè í ràì wa kò. Wedø rvt nø gvzà svre dø kí we rvtø̀ taq ngà ma nø høq shaq we íe. We rvt nø. Wa wa dø nø mø̀í yà kvt nø we rvt nø ngà ma. Vyà mò dvgvp nø yadø lv̀ngdø̀m lv̀ngdø̀m kaq svng zo ráshà mò tuq ráshà we íe. Yv́ng ba teq kà go 24 tut taq shø̀n yà ngà ang lam bo í Yesu kaq. O, svra pè á, kàng pè á lo, nà nà tv́nglv́m wa we, vlé lv̀ngdø̀m, shálv́m mvshv́l pvrá rì nø kadø dø í ma, nøngmaq svng nì tashà lè, wa nø, Mate 24 tut ang lam boq rì Yesu kaq rì nø. Wekvt Yesu í, adø ngà tv́nglv́m wvng zà mí nø adø í lòng e, yarì, yv̀ng bǿ nø kvt nø tvlú wáshì nø, namaq. Tègǿshì nø, wa yv̀ng. Weyv́ng, kadø shø̀n yà ngà ma wa nìnø, ayv́ng, Kristu ǿngà e wa we svng, gvzà bung long e rvgaq tø̀m taq. Yarì yúm mèdèzv́rshì nøng mì wa ní nø cì lvshvt we o. Vshø̀m taq nø tiq móng tiq móng tiq dvcì tiq dvcì yadø. Lóngzø̀ng dø dǿrke nø mvzàn vshvt long we o. Yadø í long e. Wa yà mì o. Wekvt nø rá tiq yv́ng tiq yv́ng nø móng dø̀ngtang taq dvkǿ wàng rvt tiq long e. Wekvt nø rá tiq yv́ng tiq yv́ng nø móng dø̀ngtang taq rvgaq vndanshì nø yadø í long e. Wa yà mì o. Wekvt nø mvdøng mvman we kà dvtutshú gø gvzà gvzà bung long e. Vyà we kà dvtutshú rì wa nø shø̀n yà mì o. Wekvt nø rvgaq tø̀m taq nø cv́ngzà wàngcè rì nø dvrá mvcv̀n we dvrá kaq màpǿò. Dvrá kaq chuqpaq we o. Yadø í rì gvzà luq long e vzø̀m nvng pvn yadø dvrá mvcv̀n we svng. Wa nø we angpè angmè kaq màpǿò we. Yadø í we í dvrá chuqpaq we yarì gvzà bung long e ngà tv́nglv́m zà mì wa nø. O wedø shø̀n yà. Wekvt nø, Nowa angni dø í lòng e, Nowa angni nø kadø í yàng, o, byo boy washì, vm nø, aq nø, zø̀mì, lem nø, wedø í yàng wa e, wedø í dvgaq ní, adø, shvn dø nvn, tìtøng tìmay vpú dø pú yàng, wedø í lòng e ngà tv́nglv́m wvng høng daq, ní wervt nø, nà shvt nø, wa yàng nø, Nowa angni dø í lòng e, nv̀mgwè tø̀ng kaq yàng nøng, wa yàng, Yesu í nv̀mgwè tø̀ng. Kagvp angli taq nv̀mgwè wa lòng nø Israel íe wa lòng chadvp shø̀n yà gvray dø Yehowa í. Nv̀mgwè nø Israel íe svng íe ngà vsvng wa nø shø̀n yà. Wervt nø nv̀mgwè tø̀ng mvrlong lòng kaq yv̀ng wa yv̀ng yò. Wekvt nø, rvtø̀ yùl ráì wa lòng shá nø wa nø shø̀n yà. Nv̀mgwè tø̀ng wa we nø mvrdv́ngshì bǿì. Nònggùn vlá mì vkvt. Wervt nø nònggùn vl vtvng we American Russia rì, werì svre ò Russia, ang nø nuq mì wa we o, vdá mì, wedø íe, wedø í wervt nø yakvt nø yùl ráì rvtø̀ lòng. dvtømlv́m lòng nø Gvray gvcvt lòng dvtømlv́m wa we angni angbàn rì dvtømlv́m lv̀ngdø̀m taq í rashà wa lòng kà. Wekvt nø ngà mòngkà nø móng døngtáng vsvng pv̀n dvcì í dv́ngte kà dvshvng lúngòe. Wekvt nø ngà tvnglv́m toknge, tokdv̀nge. Ngà nø bv́ngkà yv́ng vrì má mì wa we namaq kaq lùlv́m rvtnø èdøm èrànøng wa lòng shø̀n yà ngà. Dèní yà ngà dvgvp nø mvdø̀ng shálv́m mvshvp rvtnø 48 nǿng taq Israelí móngdàn shvzømshì lún bǿà we. Wekvt nø Yerusalem wamà kaq tv̀ng lú ngòe wa lòng v̄le kàrvp angli kaq kàru taq e. Dvgvp nø jø̀ngjǿng 67 nǿng taq 6 ni mvdàn taq Yerusalem wamà tv̀ng lún bǿà. Wekvt nø Revive Roman Empire wa we, Roma Empire vrá tiqkvt shvzøng vrang lú ngò wa, welòng nø dèní EU nvng, kvt EU rì nvng wa Arab League wa dòng shvngbe dv́ngshì bǿ yv̀ng maq. Wedø í, we arì shvngbe kvmvm. Wekvt nø Israel kaq shvmv́nglv́m gvcvt dvjøn lú ngòe. Móng døngtáng shvngbe nø tiqnøt vrá nø Israel kaq shvmv́nglv́m wà lú ngòe, wàngté nø Arab rì, Muslim rì í, weyv́ng Ahmadinejad wa pè góng song nø dèní la. Wa dø dvbvnlv́m íe Israel rì kaq nø wa we o. Í we Yesu í o kadø Gvray í shø̀n yà. Móng døngtáng shvngbe nø tiqnøt wáshì nø, nà nø tiq gǿ wa wa rì pvrà lòng. Ínìgø nà lap kaq ngà bá ngà pá gø mèsèrè ni. Nà tvlé ngàí shvt daq ngò, gvcvt daq ngò wa vl yà ngà o, wedí rvtnø. Israel nvng wa wa dèní la dø rit we. Wekvt nø kùngà vl vtvng we rúshaq bung lòng e wa lòng. Ezekiel 38, 39. Tìbolap kèní tuq daq Israel kaq wa nìshì. Wekvt nø nv̀msvr koqkv́m rì wa we. Weyv́ng o góng song we nø mvwà. Mvwà pè bung lòng e wa lòng vní yá wà ní cìlcè shora wa lòng í. Weyv́ng mvwà jø̀ngjǿng we rì shvngbe kvt nø vní yá wà gvjv́n á mì mvwà wa wa gø. Wekvt nø móng døngtáng yadø vzú yaq tiq òng wa laq í. Wekvt nø noqngø̀m tvrà gø tiq òng wa laq í wa lòng dèní la we dø wekvt dvdò rò we. Oshø̀n bǿshà dø dèní la màbǿn mvdaq wa dø dvdò rò we o. Yadø í rì bung we angní la íe. Wervtnø yakvt nø, Kàng Yesuí ngàmaq kaq lùlv́m angní nø jø̀ngjǿng lùlá mì wa lòng kaq nø ngàmaq nø pán nøshat ràe. Wervtnø tvlú nø pán nøshat nø dvgǿshàe kvt wa wa. Kadø íe wae. Nv̀mlat o Yesu akvt rvcv́ng cèrì kaq vbun nvng svng di daq koq nø rvgaq tø̀m yv́ng hí màdv́l rì la. Vní kvt wa kvt rvgaq kaq zv́lshì nø tv́ng daq wa lòng mø̀í. Rvcv́ng cèrì kaq shvngø̀mré kaq lu daq kvt muqlàng rang høq wa ang di daq nø. Weyv́ng taq yv́ng kèní shì yà mèlì pvlàcè gø shvl daq nø wekvt nø. Weyv́ng weyv́ng ba yv́ng køm yà yv́ng kèní angmaq pvlàcè rì ó nø. Ang ngvt cúnshì rì nø. Ang cèng nø nùwà nvl yv́ng kèní adø ne svng wa we mv́ng nvng wa. Nv̀mlat kaq go yv́ng vbá mì nø. Kaq ra muqlàng rá mvhvm nø weyv́ng kèní Yesu ó tiqdv̀m bùn lv́m íe wa we ó. Lù daq ó. Yalòng rvtø̀. Kagǿ gø mvshashì wervt ngàmaq tvlú dègǿshì nøng wa yà we. Ngàmaq tvlú dvcøp dvgǿshì ràe ó. Wedí rvt nø. Gvray pèí nø mvgvm màshvla we mvrà nvng cáng pè shvngbe kaq dvtøm dvdvtlv́m wa we yalòng bv̀n nì lòng we vgv́nshaq angní angbàn lòng dé rvt í wedí rvt nø ó. Dvciq lvpat kaq gònglv́m ngàmaq nø í kaq dvgǿshì ràe. Nøt pán dvshatshàí wa í, yadang kaq dèní dvshat mvyǿng we dv́ngte taq nà ròe shvngbe rèshmán jì lún nøng.